Sheri gusa je maze kubikora gatanu. Maze kubikora gatanu. Oh. Hama Sheri. Abona ngomba ngende. Uje gukwega Ngende ku kazi kurondera nyene ubuzima n'ubuzima buragoye. Mukuzi mu ntangazi. Ubuzima bonga mu Burundi bukomeza bwanka gusa Sheri. Ariko ndabusize mu nzu wenyene kandi ngomba shaka naka kazu ukuntu koje tugasanura tukagire neza. Tukagire neza. Kuvuga Sheri. Ko umenga ntuvyumva neza. Yo ndiho ndavyumva. Uko yavyuwo. Shaka tugende nkore ndondera ubuzima hanyuma akakazi tukagire neza bibaye ngombwa nibindi byinshi mbada gufitiye byinshi cyane tuzokora burya byinshi cyane. Yo hama Sheri naryoye kumva ufise ibyumviro byo kugira neza yinzu. Neza cyane. Kandi ndaziyugiye nzoshora kugukumbura. Ndabitse. Uzorabe uzura telefona nyene tuvugana kugira Oivyo nabitoreye inyishu we Sheri we gusa wewe icyo witwararika gusa witwararike kwa munyiyumvira sivyo. Yo Sheri none ntuzi nyene ko mpora ndakwiyumvira neza cyane umva rero je shaka ngira ngende wewe ibyo byose ndavyitwararitse byumviro byawe byose burya mbadayifise ngaha ku mutima kandi urazi ko ndagukunda cyane. Yo Sheri ndagufitiye icyo bitwa urukundo ntiruzigera ruhera gushika isi ihenutse mugabo rero Sheri kugira tworoshe ibintu bijanye na communication shaka ndagusigira ko no telefone ukihanganira hari gato mugabo ka telefone kanje kana nakati waragusigire wewe ariko tuzaturaganirirako ibintu byose uzokenera uzumbarire we nawe ndazi office byinshi uzobukeneye uzocuza urambwira nta kibazo. Yo Sheri urakoze kweri ndagushimiye kandi nanjye urazi ko ndagukunda neza cyane handaro sinye tuzoza nyene turavugana. Sheri ego nibyo ngomba ngende ngwafata urugendo ahubwo rero ko amasaha ariko aragenda reka ucuma byo bintu byanje rero ngende nze kura abantu mfata imodoka hanyuma ngende rondera indege. Sheri rero abusezeye kweri ngende Bye rero. Yego Ngende urugendo rwiza ndagiye kabisa kandi nzogukumbura. Pigako gusa hari ikintu nibagiye nayo kubwira bashe utse uyaranje ntuzonce inyuma. Yo Sheri urabona ko nashaka kukupanga kweri Kashe ndabikubwiye hakiri kare uze wiranje ntuzonce inyuma bwo gusa kameme wenda nakwizeye ariko nta ibyo bintu ntari byo wonangiriye. Ane ntubizi none Ntabyo ngenda gukunda nyene ngo nashaka kugukorera. Okay.
urya mugabo wawe yagiye ingorane rwagiye rugiye rugabo kwera je nanje rero genda gukorera umuti atawaragukorera wose babeshe je ndiyemera je ndibita umwako ndabizi uzosigara urikugura hama izere ko yagiye kure asha yaragiye kandi yagiye muri Tanzania we ntugire yagiye muri Tanzania nawe rero nkozeko nca numva amatara n'amazi anembyemwo asha we ntugire ikibazo ahubwo yagiye muri Tanzania kugira ndagukorera akazi dore ndi Adimas akana mabavu aje ntugire ingorane ngira ndagukorera uri keza rega we warijoyereye muhungu mugenza nje ndakubarira mbarira Luga boy urabona wewe ntiwambwira amakuru ko ugiye Tanzania je niyo ngiye none ko nabaze no kwambara neza tosha ugende eh nama nakubariye umugore wawe ntiwamanka kubyemera umugore wawe wewe irarira ahantu umunsi umwe urabona akazi ko wagiye wewe ejo nzoca ndaguhamagara mbonye uruhungu rwaho rwitwa Elisha urugiyeyo aho ushatse kuvuga rero ko umugore wanje ancinyo neza cyane nama namwiboneye ye nanje umviriza Luga boy je shaka neza we reka ahubwo mbe ndaza kwirarira iwawe wewe uze guca wirarira iwanyu nararira iwanyu ubwo ruhungu rwitwa Elisha rero ku mugoroba ruca rwinyabya nkabona urijeyo ubwo rungu nta mugore rufise oishwe ndabizi uba ahubwo rero wewe wirarira iwanje ejo tuzorufata sawa wowe urakoze kwa makuru mpaye kandi ninasanga ariyo we nzogushimira je nanje nama namubonye we ntugire ingorane wewe ngomjera muri Tanzania mama tino banko muraho wari we egenda yo sheri waje gute ko wari wagiye ku kazi yo kutari wambwiye yuko uzoza sheri wanze igiturumbu umviriza sheri narakubariye ndagusaba umviriza senga Imana irahinyuza jewe iyo ngiye buri munsi ngiye ku kazi ngiye kurondera amafaranga buri munsi ucuzana ibigabo uzana ngaha ndagusabe sheri umviriza nta mugabo muri kumwe ngaha ndagusabye umbwire umuntu ari ngaha mu nzu sheri nukuri nta numwe vuga umuntu ari ngaha mu nzu nta numwe sheri uramuvuga nta numwe jenge ndakududure sheri nukuri nta numwe ndakududure reka basi ndamugubwiye muvuga reka ndamugubwiye nyarutsa bwira umugabo uri ngaha mu nzu sheri rindira basi nyarutsa mbwira umugabo ari ngaha mu nzu ninde rindira basi ndamugubwiye umviriza kandi uri ngaha mu nzu sheri yari mu musore sheri rindira basi ndamugubwiye musore inde sheri ndamugubwiye nakubwiye ki musore nyarutsa musore sohoka si wo wampenze nishati wakuye we mugabo nishati wakuye sawa wewe ubu bosi reka bosi genda gusobanurire umviriza wa mugabo umviriza urabyumva yaranje ngura amavuta ngura ibintu byose buri kimwe ngure urabyumva ucuza kuzana ibi bigabo nyene abari byo bizabira sheri niko kwampenze nawe ndagusubire eko sheri we nawe uvugisha ukuri uze kuzana ibigabo ngaha mwinone ni we yambehe andeke mbere no kumutakira uwo bosi ndigiriye rero ugenda uja he gusa bosi uyu mugore wawe afise ingiti eko kweli afise ingiti sheri kandi uwo mugabo wewe byose mwari mukundana wosanga kuva kera ngiye muca mwigira muje mugenda sheri bwira inshuro mubigize ibyo bintu inshuro zingaha sheri gusa je maze kubikora gatanu sheri none urapfuye sheri urapfuye sheri byuka sheri wapfuye
sheri byuka basi ndaguha akabizo sheri byuka sheri byuka